to receive a blessing. Lerato. Lethabo. Kagiso. Khumo. Sebete. Matla. Hoina. Sa. Ra. Roka. Le. Ti. Sika. Rota. Ta. Le. Ta. Sika. Biɛhigu puuni, sɔŋsim nyɛla din viɛla n-ti sokam. Bɛ yi ti sɔŋ a bee nyini n-sɔŋ so, di zaaha nyɛla suhupiɛlli n-tiri a ni sɔŋ so ŋɔ ni nyin ŋun sɔŋ ŋɔ dabisili maa ni. Amaa sɔŋsim shɛli beni ka a yi sɔŋ so, ka di lɛbigiri lala dabisili maa dabisi biɛɣu, kamani nachimbili ŋɔ dabisili ŋɔ. Binnamdili kam chirigiri dabisi biɛri o dunia ʒii puuni. Amaa di zaɣ kpeeni n-nyɛ binnamdigu maa nyɛvili yibu dali. Mani, nyini, ŋuna, sokam suhu taɣi dabisi biɛɣu. Hussein. Hakim. Hussein. Hakim. Hussein. Dama a bala. 1:30. 1:30. Ya ka a yina. Hussein. Hussein ne yi wula kan yɛla. N bɛ na chaŋ tuma ni ka kana. Ne chaŋ tuma maa ka minti ti bɛ. Minti maa ka ka dandi ka la. Ni tumbu. Jaakam jaakam tuma maa. Ti bi nyɛrila ban tumdi tuma. Ma jaakam laa ka a niŋda. Jaakam ni tuma jaakam ni tuma. Ni tumbu. Hussein. A mi lan bi mi ni a chaŋ shɛli polo ka bɔhi naa maa bee? Ma pagɔra, pagɔra sani ka a chaŋ ti be, pagɔra. N ku mi ni pagɔra sani ka a chana, a mi lan bi mi mi ka bɔhi naa maa. Ka o yɛri ni tuma ni tuumbu. Hussein, man yimi ni kpɛri maa na ba. N sɔrɔ niŋ ma a maraaba. N niŋ ŋun maraaba. Ka zaŋ ma ʒili ka gbubi bɔhi ma ka naan bɔhi. Ka yi ni. N ku zaŋ a ʒili, n ku zaŋ a ʒili. N ku mi ni a ni chaŋ shɛli polo ka bɔhiri a maa. A ni zaŋ a mini lala waachi ma ni nyama boo? A mini lala waachi ma ni nyama ka a zaŋ ma na ti niŋ yuŋ yi paai ka a yiɣisi yi ka chɛ ma ni ʒiɛm ku tooi dihi bɛ ku be bɛ ni ka kalinli. Hussein, tim suɣulo zaŋ a suhu sɔŋ kam. N ku zaŋ n suhu sɔŋ kam. Man ni yɛl a ka man nɛma paaki mi zaya, man gul a ka a kana ti zaŋ ma labisi a ni daa kpuɣi ma shɛm polo. Hussein, Yɛn yɛlimi a kaman biɛhigu puuni, amiliya paɣa n-nyɛ a, di tumdi kaman a mi a ni yɛn di ma fiila shɛm. Eh? Kaman amiliya paɣa malila o ni yɛri o yidana yɛtɔɣa nti paari shɛm, ka mali o kaman aŋgo gba ni yɛri o daamiliya paɣa yɛtɔɣa ti paari luɣ shɛli polo. A daamiliya yidana nyam, even hali ni kpɛma a na ba, di di ku tu naai, oh, a mali a ba ŋ-ŋɔ ka gbahi ma ʒi kuɣu zuɣu n-ti ma jilima ka di ma hankali. Nyini ti ŋun jilima. Mani baŋsi ni nyaaŋa ti ku yɛn chɛ yɛtɔɣa ka di ku nyɛli kaman a ni yaar a noli diri ma fiila shɛm, di di bi tu ni a diri ma lala fiila. Ti ku yili yɛla ni ka lan kana biɛhigu puuni. Hussein, maŋmaŋ mi ni kaman a ni ʒiya ŋɔ maa n-gari. N-gari ŋuni? Hussein nyini. N-gari man Hussein. N-chɛ a bi bɔhi ba o. Hussein, so m-bi gari. A bi gari ma, Hakima, a bi gari ma. A bi bɔhi bɛ ku yihi a yuma n yuma ni, a ni tooi boli a yuli. A ni tooi boli a yuli n-bɔhira yaa ni tooi boli a yuli? A ni tooi boli a yuli? Nyam shee chɛ tali ka ti yɛn ni o gari ma n-gari ŋuni? Ni n-gari ŋuni? Wa diri maa yaɣiya. Nyama a ni a dirila n saha maa. Oo, a daa yɛn do sadaachi ka n deei n deegi maa. Ma di ni chɛ ka a niŋdi shɛm maa. Ni di daa chɛ ka a zaŋ sadaachi maa n-zaŋ chaŋ ti tiri laamba, ka baŋ ba a ni niŋdi binshɛɣu ŋɔ a naan ku niŋ li. Hussein. Di boondi ma. Hussein. Yaari lan boli ma. Zaŋ ma labisi a ni daa kpuɣi ma shɛli polo, a dirila n saha, man malila n nɛma zaŋ zali a n saha ka a diri ma. Di yɛli binshɛɣu, yaa niŋ mi yom, niŋ ma di di yɛli ma binshɛɣu, di yɛli binshɛɣu, niŋ n yom. Hussein, n suhiri a mi n gbaari alikauli binshɛɣu din niŋ zuŋɔ maa di ku lan buɣisi. N tuhi di ku lan niŋ dahin shɛli ka n kul mali wɔra. Amaa n zaa ni kpe ka gbaari alikauli. Din dii yi ti niŋ a suhu ni ni tɛhir a tɛhi shɛli maa, ka di nyɛla kaman n yimi nti yuui m-paai 1:30, ka di nyɛla paɣa sani ka n chaŋ ti be ka na bi labi ni bɛ ma loori ka n gbubi li. Di yi niŋ ka di nyɛla kaman laa nti nyɛ li, n yi ti kunna, loori maa din leei ma soli ni n suhir a mi m ba, chɛli n taali pam maa, di ni nyɛ ninsal maa zuɣu n tum taali. Ka a nyɛ zuŋɔ chɛɣiri zani a piligu ni a bahigu ni a ni yiri nti yuuri shɛm maa. Ba ka serious, a ʒɛma yɛn kurila Happy. Kada yi ku shiga ka yi gili duu maa. Hussein, maa miya, biɛhigu puuni o, ai, m bɔrimi ni a dihi tabu kaman ninsal gba mali o zalikpana. Abaai, m bɔrimi ni n doli a zalisi ka a baŋ ni m bɔra. Di pala yɛl shɛli a da. M pa bɔri ni a baŋ ni kaman yurilim shɛli ni yɛn zaŋ ti a maa, dunia zaa m bi nya ni n saɣi zaŋ li ti so. A mi ni di yɛn kul di binshɛɣu din niŋdi li. M bɔrimi ni a baŋ ni kaman n yu a pam biɛhigu puuni. A nyɛla paɣ so kaman a bi ŋmaari n suhu. N fiila pam, n suhu gbaagi a pam saha shɛli kam a ni niŋdi. Hussein. N bɔra pam n suhu gbaagi a pam. Maa ni a maari a suhu. Hussein, Abba, Hussein, Abba, a biɛrimi ka bɛ yɛli ma. Ka bo zuɣu ka a ti? M-bɔŋɔ. Puu ka a mali maa. Hussein, wula ka a niŋ baŋ ni puu ka a mali? Doctor n-nyɛ a ka maŋ ni kuuka. Kwa ka zaŋ o bia nya. Ka zaŋ o bia nya? Ka zaŋ o bia nya. No. Okay, okay, okay. Hussein, dunia na wuli su asibashi n san zaŋ chaŋ hospital ka doctor nim ti check ka din nyɛ plan mamma ma ni ku baŋ. So Okay, yeah. Okay. Ah. Haki. Hussein. Amin insha. Hussein. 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 Bueno. Na. Hussein. I'm in a station where I bought a leg bamboo. Program shekani. Program. Ay Kongo station babi ya kani. Ay Kongo no ma. Ba sam ya pam. Na uzu kan de maka ba sam. Ana na kana Bara ku da bulu filin zan shi. Eh? Bulu filin. To ko ile ma hali. Na uzu ile ba kan da ile. Eh, nda mi kule ha ka sa atija. To le ba bambe. Station wa mi zo me kan renew DSTV. Be mi ku ngmale, zo da ba shaka ku check check ka ngmale. Ayo, babla nan ne. Ami bu ye gwamnati ye ba no bo no nan ne. De mi zo kan renew jana. DSTV mo. De zo kan bo na na. Ka kare de pa bulu filin zo man na kusa renew de. Eh DSTV mo. Bo bo kan de renew. Eh. Hussein. Eh. Ngwa fridge ma fu. Nimdi ma dibaa la n-kpani nuu nimdi ma. Dibaa Dibaa n-kpani. A lihiri viɛnyɛla. Dibaa n-kpani. Okay. N suhu bela nuu nimdi puuni. Yihimi zaɣ yini chi. M be bɛ like n kuli bɔri ni n vuhi bilifu. N bɔri ni n niŋ kom chani ka vuhi bilifu. A chim na n boli ma, n kpɛmi ti boli ma. Awo Okay. Hussein. Station wa kuka kuka ro. Ah, okay, okay. Mkyo, mkyo. Hey, Hussein. Wancan na bari maka. Hey, Hussein. Dana yau. Dana. Ah, okay. Hussein kawula mo. Eh? Surprise. Huh? She. Hmm? Where am I? Juma. Okay. No. Huh? Juma. Nima. Huh? Nima. Woza. Come, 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 come. Come in to receive the blessing. Oh. Lerato. Lethabo. Kaiso. Kumo. Sebete. Hussein. No hala n be firiji maa ni. No hala n be firiji maa ni. A mi ni nuhi ayi. Man gba nyaba mi ka bi nyɛ nuhi ayi. Ka ya yaa yi mi no yino chi. N tɔya suhu n be nuu ni. Hussein. Ye ka nyɛ ye ka ku nyɛ nuhi nuu zaa hali di mini drinks ba Hussein. A yɛli ma mi mi. Juma. Juma. Woza. Come, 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 come. Woza. Come, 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 come. Come in to receive. Lerato. Hussein. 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 Hey. Ka wula ka a yirigi shɛm? Hussein. Kai ka yi shɛm. Kuma ka wun ka ba yi mana. Kum. Eh. Maa ba wum kum. Kuma zan ba yi mana. Hussein. Kai ka ʒini na ti tiri ɔɣiri ŋɔ. Come in to receive Ʒim. Eh. the blessings. Yaɣa ʒim be. Eh? Yaɣa ʒim be. Ai. Hussein, a yin bari ka shɛm ka. Ai. Ʒim baani. Ma kom bala. Bini ka n kpuɣi ka di kpaai baɣa kaman chaŋ ni ti zaŋ binchɛra na nti mali. Naawuni zuɣu di di saɣim n suhu pam di tɛhi ni la ʒim. Ismail ka ti kpi. Naawuni zuɣu di tɛhi ni la ʒim gba. long way. You know we started. Let me tell you. Nez! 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 Hussein! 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 Hussein. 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 Ka bɔɣu m-bɔri mɔɣu ŋɔ ni. Hussein, shɛli polo ka m mana chana ka loori maa saɣim. Di zuɣu ka a be mɔɣu ŋɔ ni maa. Hussein, yiɣisi ka ti kuli. Woza, come, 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 come. Come in to receive the blessing. Oh, that is for you. Woza, come, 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 come. Come in to receive the blessing. Oh. Lerato. Lethabo. Kaiso. Kumo. Sebete. Walk in your power. What are you waiting for? Your enemies are trembling now. Put on your Hussein. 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 Ka wula ka a ti vihiri ma shɛm? Ah, shɛrigibu kuha. Shɛriga? Shɛrigibu kuha. N ya puli. Shɛrigibu kuli kuha. Shɛrigibu kuha. Wula? Naawuni zuɣu, nyini o, n ku zaŋ a loori na nti kpaɣi a kpe, ka a bi lan vubira, ka n ku kpaɣi a hal ni hospital. Hospital maa, ni chaŋ hospital, doctor, doctor bee nurse so so ka hospital maa puuni, ka, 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 ka n zaŋ a sɔŋ hospital maa. Mani? Ee, nyama, hal di niŋ lala gba, mam ni lihi ka bi lan nyɛ a ni di be condition shɛli puuni maa, lala condition maa puuni. Like a di bi lahi mi a ma a ni be luɣ shɛli polo. A ni be condition shɛli puuni maa, a di bi lahi mi a ni be luɣ shɛli polo. Ka n zaŋ a chaŋ hospital maa, n ni zaŋ a chaŋ hospital maa, like kaman m ma yi man ti yɛn nya from hospital maa puuni so a cross ma ka ka di ku kamina ʒii yim ka n guri chaŋ hospital maa main gate maa n nyɛlila furi din chaŋ ka gate maa kpari gate maa ni kpari n bela gate maa puuni ka wum kuhigu ni kuhi ka n bela hospital maa main gate maa puuni n wumla kuhigu ni ŋme luɣ shɛli polo ni zaŋ chaŋ ka right hand maa lahi ka nimaani n nyɛla din zaŋ a gari ka n trace garibu maa hali ka di ti kpɛri mɔɣuni still ka n na ku doli hali ni mɔɣuni N nyɛla laambiɛɣu ni ka n zaŋ a sɔŋ ka n kana ti gbahi ka a yirigi ni a yirigi ni ka lala zuɣu ku lahi kana a mi su ka ti ku gbubi ma bee bɛ ku gbubi ma I don't know naayim lan baŋ ni ni o ti ku chaŋ fibigi ti zuɣu ni labi. Bee zahim? Yes! I think zahim ni shɛli bala. Oh, you are right. Hey, Hussein. Hussein! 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 M mina daalikawli nyɛla wula? Baŋ o naa mini o jɛhi n-nyɛ ya, ka m bɔh a tuma, ka nyin kam na ti kpalim. Hussein, N naba a la yili ŋɔ, ka n yɛl a, n labi yɛl a, ka a zaɣisi ni a ku wum. Hussein! To a nya ni kana maa nya bua mi a mi so yi ti lan mali alikauli a ni palli ni bua pam ni bua pam ka biɛla ka yɛn bua a mi so yi ti lan mali alikauli a ni palli. Hussein. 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 Wula ka n boona ka a shini? Hussein. Wula ka n boona ka a shini? Hussein. A biɛrimi? A yi daa nya bozuɣu ka n bɔla ka a shini ka bi gara? Di ku tu ni bɔla ka a saɣiri. Oh, Hussein. A deema vi! A tumdi chihira! Hussein! M bi mi ni nir dɔɣiri bia ka o lɛbiri o daŋ Shɛhiri! Ka n ti tim ba di nan shɛli, ka nyin zaa chɔfu ŋɔ, ka a zaŋ loori ŋ-ŋme n-kun dapala zɔri. A bi mi ni m bihi ŋɔ maa Jɛbihi n-nyɛ ba. Daalibɔɣu n-tuma ka a ti zaŋdi loori n-waligiri yino. A dam so pam. Naawuni binnamda puuni yi ninsalinima di ka hankaya bɛ kɔbiri n-ʒiɛn ya. M bɔrimi ni n yɛl a, dabisi shɛli a ni daa zaŋ loori maa ŋme n-kum bia maa, lala dabisili maa ka n nyee nyɔni yi ninsalinima. Ka n kpuɣi mani alikauli yɛn yɛn di a nyɛvili. Nyini yi ku a naai, ka naan kpe a ninsal tab ni n-kpe tɔbu saha. Ni yi Shitam biɛli ni hal nti paagi ni paai shɛm ŋɔ, n suhu na ʒi n-saɣim kaman a sabi n suhu shɛm maa. Hussein, M mi na daalikauli daa nyam ni a yɛn kuli n zuɣu. Ka Fatima Naa Vaama alikauli a nyɛla ŋun yɛn balli ka ti chɛ ka bɛn falim ŋɔ ka o maŋa n-dir o maŋa. Ti ni mali yiko ninsalinim zuɣu, ka a ti tooi chɛ ka n zaŋ o ka o yɛli n fa a hankali. Hussein, M bi tɛhi ni a biɛli maa kum maa di bi biɛra, di niŋ a nyaɣisim zɔri. A tum ma chuuta pam, a tum ma biɛrim pam. Mani ŋɔ suhi ka a sibigi. Hussein, n niriba aleŋ n-daa nyɛ ya. Alizuma kam ka n timdiya ka yi ti tiri ma bihi na ka n nyura. Hussein ka bin chɔfu ŋɔ ka o ti warihi Hussein-a ka a zaŋ loori ŋ-ŋme n-kun dapala. labisila mmaŋa nti kpe a ti ni daazinnim ni, ka a ti nya alizin tuma ni be shɛm. Woza, come, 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 come. Come in to receive the blessings. All that is for you. Lerato. Lethabo. Kaiso. Khumo. Sebete. Matla. Hoina. Hoina. Love. Joy. Peace. Wealth. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Ka taalibo ka Naawuni dabili maa dii tumya hali ka yi bur o buri shɛli yin bur o. N kamina ni ti sɔɣi ka chɛ Naawuni dabili maa o zuɣu, Naawuni zuɣu. Binshɛɣukam din niŋ maa zaa, yi ni yɛli shɛlikam maa zaa n tibili ŋɔ. Kɔŋ yɛlimaŋli. Ka n di kana nti suhi a ka yi chɛ m-pɔŋ. A bi nya yi yɛn kana ka zaŋ ninsal silisifa n-ti o na, din di yɛn nyɛ yi daalizinnim sifa, o naan tooi nya ya? Baŋya ni Naawuni niŋla zimsim n-niŋ alizinnima ni daadama sunsuuni ka ti bi nyari taba. O ni daa zaŋ loori maa ŋme a dapali maa ka o yurilim daa nyɛ li. Zomiya Naawuni, chɛliya puŋɔ ka a dapali maa ka o vuhi. Din ti nyɛla ninsala yɛn suhu deei ti zaaha biɛɣuni chiyaama n-yɛri ti Daanab Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama nyɛvili din bela Naawuni nuu ni ka o lee zaŋ li n-dalim o ni bɔri li shɛm. A dapali maa, o nyɛvili n-dalim li. So n suhiri a mi ka n zuɣu, ka n zuɣu ti Daana Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuɣu chɛl o taali ka a dapali maa gba ka o vuhi. Alikuran karimbiya n wum a ni yɛli maa ni chɛ o to amaa ka yɛtɔɣa la zuɣu ka n chɛr o maa n yɛrila a ni di ma fiila shɛli a bola so yuli ŋun nam ti ka o yɛtɔɣa be a ni gbubi binshɛɣu a ni gbubi ŋɔ maa ni maa n yɛlila Alkur'aani ŋɔ maa ka tom boli o tumo yuli a ni boli shɛba yuya ŋɔ maa di saɣiya to amaa n bɔri ni ninsalinim baŋ saha shɛli kam zaa bɛ tuma shee ti bi niŋdi hankali. N wumiya ni chaŋ. Hussein! Ba. Yɛn ʒiɛm ka ti kuli. Ba. Kulima n kunna. N gba ni mali shɛli ni suya ni chaŋ. Amaa n ni bɔri ni yi ti ma zimsim ka n chaŋ. Yi yɛn lɛbigim n nyaaŋa m-biri ma ka n chaŋ. Alikuraani karimbiya n di yɛn suhi a mi ka a chaŋ n daa miriya yidana m-bala ni zuŋɔ ka ti kuli. Hakim, di zɔri ninsalisili paabu. N nyɛla daadam kaman nyini. Di zuɣu miri m mana ka ti chaŋ. Ka ninsala nya. Alizini nya. All right. It's a wrap. And that's how we end it. Thank you. Close here. I mean, I don't know. I don't know. Katuma SS. And the punga. Osama bin Laden. Yes. Hello? Yeah, hello. N ka na na bɛ mɔɣu ni. Wa ta paɣa wa biri ŋɔ taɣali zali maa wai. Ma be ma be musulin ti puya ka paɣi ni n sɔŋsi ti shɛm ka ti ŋmaa maa. Eh eh Naawuni sitira. Vua paɣasara ni nachimba ti puhira. A ku tooi taɣi paɣa n na bi taɣi n na bi taɣi paɣa a ku tooi taɣi. Big man. Little. Aba. Mara punta. Aba.